Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, уӕ изӕр хорз. Абон нӕ равдысты. Скъолайы агъоммӕ ахуырады дӕсныйад чи исы, уыдонӕн фӕзындзӕн кусыны бар фӕстаг курсыты. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ныхас кодтой республикӕйы парламенты советы радон ӕмбырды. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад сарӕзта ахуыртӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназы. Ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой, зынгсирвӕзты рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, уый. Нӕ республикӕйы скъолатӕ фӕхъӕздыгдӕр сты фараст ног автобусӕй. Кадджын уавӕры сын сӕ абон балӕвар кодтой. Кӕцы скъолатӕм фӕхӕццӕ сты ног хӕдтулгӕтӕ, уый радзурдзыстӕм. Арвыкомы фӕндаг гом у хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн. Раздӕр ӕхгӕд уыд ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикӕйы сӕйраг управленийы пресс-службӕйӕ. Уадзӕн пункты арӕны сӕрты ахизынмӕ рады лӕууынц ӕрмӕст уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ, 300 иуӕгӕй фылдӕр. Астӕуккаг профессионалон ахуырадон уагдӕтты фӕстаг курсыты студенттӕн фадат фӕзынд куыст ссарынӕн. Уый хауы, скъолайы агъоммӕ ахуырад чи исы, уыдонмӕ. Ахӕм закъоны проектыл абон ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны Парламенты Советы. Раздӕр ахуыр кӕнгӕйӕ йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ кусыны бар уыд ӕрмӕстдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты фӕстаг курсыты студенттӕн. Парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы ивддзинӕдтӕ сты тынг вазыгджын. Уыимӕ ма расидт ахӕм хъӕппӕрис, цӕмӕй-иу фыццаг рӕстӕг ӕрыгон кусӕгӕн йӕ фарсмӕ фӕлтӕрджын ахуыргӕнӕг куыд зондамонӕг, афтӕ ӕрбалӕууа. Ӕмбырды ма ныхас цыд транспорт ӕмӕ фӕндаггон хӕдзарады комитеты ивгъуыд азмӕ цы куыст бакодтой, ууыл. Комитеты разамонӕг радзырдта, цас фӕрӕзтӕ ӕмӕ цӕуыл хардзгонд цӕуы, кӕцы объекты куыст райдыдта, кӕцыты та фӕци, стӕй ма цавӕр паддзахадон программӕты архайынц, уый. Тускъаты Таймураз куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы къабазы ӕнӕмӕнг хъӕуы сӕ куыст иттӕг хорз чи зоны, ахӕм специалистты цӕттӕ кӕнын. Во всех сферах, в том числе и в дорожной, есть дефицит квалифицированных кадров, поэтому вот в этом отношении, Лена Александровна, нужно с комитетом тоже проработать вопрос взаимодействия и комитета парламента, и комитета по дорожному хозяйству, транспортной инфраструктуре и вузов, чтобы и основные образовательные программы посмотреть, и программы дополнительного профессионального образования. И очень важно, Тариэл Тазретович, найти возможность для того, чтобы предприятия, участвующие в дорожном строительстве, они предоставляли возможность для прохождения практик. Куыд цӕттӕ у республикӕ уарынты рӕстӕгмӕ, зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг уалдзыгон ӕмӕ сӕрдыгон афонмӕ? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ныхас кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рагагъоммӕ рабӕрӕг кӕныны ӕмӕ аиуварс кӕныны республикон къамисы ӕмбырды. Амыдта йӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикон хайады разамонӕджы хӕдивӕг Ӕлборты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уарынты рӕстӕгмӕ республикӕ у цӕттӕ. Куыд министрады кусджытӕ, афтӕ сӕрмагонд техникӕ дӕр. Къамисы уӕнгтӕ сфидар кодтой ведомствоты хсӕн кусӕг къорд. Уыдон сӕ цӕст дардзысты зынгсирвӕзтыты ӕмӕ донласӕнты афонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Ӕмбырды ма ныхас кодтой социалон ӕмӕ культурон объектты ӕдасдзинадыл дӕр. Безопасность жителей нашей республики и комфортное проживание – это приоритет нашей работы. Прошу все те принятые решения, которые сегодня были, все те проблемы, которые были обозначены, взять на особый контроль, находить способы решения, конструктивно работать между собой для того, чтобы все вопросы были решены. Формальность здесь недопустима. Фараст ног автобусы радтой республикӕйы скъолатӕн. Кадджын мадзалы архайдта регионы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Ног хӕдтулгӕтӕ ныр ис Ӕрӕфы, Дыгуры, Рахизфарсы районты скъолаты. Уымӕй уӕлдай ма автобустӕ райстой республикон физикон-математикон лицей ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы скъола-интернат. Министр куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй транспорт ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Ацы азы ма регион райсдзӕн аст ахӕм автобусы. Уверена, что расширятся возможности для наших детей с учетом транспорта, который вы получите. Но и при этом доступность образовательной организации, в первую очередь, они направлены на то, чтобы дети, которые живут далеко от школы, они смогут быстрее добираться с большим комфортом. Все автобусы оснащены, соответствуют всем необходимым требованиям. Надеюсь, они также хорошо будут эксплуатироваться и долгие годы прослужат вашим образовательным организациям. Сегодня без автобуса это очень сложно. Очень много, действительно, как вот министр сказала, и выездов, участие детей в различных и форумах, и вот сетевое взаимодействие. Мы, как отдаленное село приграничное, мы не могли себе этого позволить зачастую из-за того, что у нас не было транспорта, соответствующего транспорта. А то, что мы получили автобус, это было крайне неожиданно. Мы не ожидали. Это был действительно сюрприз. Амалхъомады аналитикӕйы бындуртӕ ӕмӕ сӕ ахадындзинад нырыккон куыстуӕтты архайды. Ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырадон проекты фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм скъолайы дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн сарӕзтой урок цифры. Радзырдтой сын, бӕрӕггӕнӕнтимӕ раст куыд кусын хъӕуы, уый. Бацамыдтой сын, аналитиктӕ цавӕр гӕнӕнтӕй пайда кӕнынц, уый дӕр. Алы урок саразыныл дӕр бакусынц информацион технологиты къабазы раззагдӕр специалисттӕ. Ахуыры азы фӕлгӕты ахӕм уроктӕ арӕзт цӕуынц ӕппынӕдзух. Ацы урочытӕ сты тынг вазыгджын, уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ бирӕ цыдӕртӕ базонынц. Приложениетӕ куыд ӕрхъуыды кӕнынц ӕмӕ чи сӕ ӕрхъуыды кӕны, уыдоны тыххӕй дӕр радзырдтой. Стараюсь рассказать детям о том, какую роль играет бизнес-аналитик в команде. Некоторые вещи можно узнать только от людей, которые этим профессионально занимаются. Какие-то приемы, лайфхаки, как сейчас говорят, можно получить только от специалиста. И невозможно прочитать в каких-то книгах, учебниках или там услышать в фильмах. Фыццаджыдӕр ӕнӕтӕрсгӕйӕ ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕвӕстиатӕй уынгмӕ рахизын. Афтӕ хъӕуы хи дарын зынгсирвӕзты рӕстӕг. Уый абон сфӕлхатт кодтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сын сарӕзтой ахуыртӕ. Бӕстондӕрӕй нын уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Зынгвӕдисонты хӕдтулгӕ ӕрбацыд ӕртӕ минутмӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд фӕндзӕм гимназы. Ацы уавӕрты ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ ахуырадон уагдоны кусджытӕ хъуамӕ рӕвдз фӕлӕууой. Сӕ цӕрдӕгдзинад ахаты сабиты цардыл. Ахуыргӕнинӕгты ӕдас ранмӕ хъуамӕ ахуыргӕнӕг ракӕна, ӕрсабыр сӕ кӕна, банымайа сӕ. Второй А класс в количестве 43 человек. Четвертый Д 15 человек. Второй Б. Все эвакуированы? Второй Е класс в составе 30 человек. Ахуыртӕ цӕуынц нысангонд фӕтк хынцгӕйӕ. Фыццаг уал хъӕуы бӕлвырд сбӕрӕг кӕнын, бӕстыхайы исчи баззад ӕви нӕ, уый. Зынгсирвӕзты рӕстӕг ирвӕзынгӕнджытимӕ куыд хъӕуы ӕмархайд кӕнын, ууыл гимназы бакуыстой. Ӕрымысгӕ зынгсирвӕзт ахуыссын кодтой, сывӕллӕттӕ кълӕстӕм ӕрбаздӕхтысты. Ӕрмӕст уый фӕстӕ райдайы сӕйраг мадзал рӕдыдтытыл куыст. На сегодняшний день практически все школы, детские сады и другие объекты готовы на все 100% к эвакуации. Фӕндзӕм гимназы зынгсирвӕзты рӕстӕг ӕдасдзинады тыххӕй ахуыртӕ арӕх ацӕуынц. Ахуырдоны разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ къухы бирӕ бафтыд. Ныр мыййаг ӕцӕг куы рцӕуа ӕнӕнхъӕлӕджы цау, уӕд сӕхи раст куыд дарой, уый хорз зонынц. Проводим вот такие учения. Это не только теоретическая часть, но и практика. А практика, как правило, способствует тому, чтобы мы в сложной ситуации, если она возникнет, смогли найти единственный правильный выход. Ахӕм ахуыртӕ къуыри цалдӕр хатты ацӕуынц алыхуызон ахуырадон уагдӕтты. Хаттӕй-хатт ирвӕзынгӕнджытӕ бонмӕ цалдӕр скъолайыл дӕр ӕххӕссынц. Сӕйраг хӕс сабиты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты архайын сахуыр кӕнын ӕмӕ сын афтӕмӕй сӕ цард бахъахъхъӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕдӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон ӕндӕр регионтӕм райдыдта фӕткъуытӕ ӕрвитын. Карантины сертификаттӕ фылдӕр хорӕн хъӕуы. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды службӕйы Цӕгат Кавказы регионты хсӕн республикон управлени афӕдзы райдианӕй радта 184 сӕрмагонд гӕххӕтты. 4000 тоннӕйӕ фылдӕр продукци арвыстой Астраханы областы ӕмӕ Дагестаны порттӕм. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у ӕхсӕз хатты къаддӕр. Дарддӕр ӕрвитынц тауинӕгтӕ дӕр. Фӕткъуыйы 3000 талайы фӕхӕццӕ кодтой Тамбовы облӕстмӕ. Республикӕ фӕткъуытӕ ӕрвитын райдыдта Башкортостан ӕмӕ Татарстанмӕ, уыимӕ Свердловы, Тюмены, Новосибирскы ӕмӕ Дӕллаг Новгороды облӕсттӕм. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ивгъуыд аз иннӕ регионтӕм дыргътӕ нӕ ластой. Ирон драматургийы антологийы электронон чиныджы фыццаг хай рацыд. Равӕрдтой йӕ интернеты тыгъдады. Чиныг телефонмӕ ӕмӕ компьютермӕ бахӕссӕн ис лӕвар. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕрцӕудзӕн мыхуыргонд дӕр. Сӕмбырд дзы кодтой зындгонд ирон драматургты пьесӕтӕ. Хетӕгкаты Къоста, Брытъиаты Елбыздыхъо, Гуырдзыбеты Блашка ӕмӕ Токаты Алиханы. Фӕлтӕрджын специалисттӕ проектыл куыстой афӕдзӕй фылдӕр. Йӕ разамонӕг Аида Харкиладзейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйраг нысан уыд ирон театралон аивады бынтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ проект ӕххӕстгонд цӕуы культурон хъӕппӕристы президенты фонды ӕххуысӕй. Чиныг уыдзӕн фондз-ӕхсӕз томы. Это современный ход такой, потому что молодежь в основном читает на цифровых в цифровом исполнении издания, на гаджетах, на электронных носителях. Также это удобно, допустим, даже для человека, который приобрел печатное издание. Конечно, очень благодарна поддержке со стороны Залины Владимировны Кануковой, это директор СОИКСИ имени Васо Абаева, Ирина Хайманова, это директор Национальной библиотеки, Белла Салбиева, Музей театрального искусства Северной Осетии, также редакция газеты «Растдзинад». Аивадуарзджытӕн нотӕты музыкалон библиотекӕ байгом кодта йӕ дуӕрттӕ. Сарӕзтой дзы цымыдисаг равдыст «Души и сердца вдохновение», зӕгъгӕ. Фенӕн дзы ис 40 куыстӕй фылдӕр. Нывтӕ арӕзт сты графикӕ ӕмӕ нывкӕнынады хуызы. Уымӕй уӕлдай ма дзы ис декоративон уӕлӕмхасӕн аивады куыстытӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы ныв раст цыма ӕртӕккӕ цӕг фестӕн, афтӕ зыны. Ӕртӕ форматы руаджы адӕймаг йӕхи банкъары хӕхты, ӕрдзы хъӕбысы, фыдӕлты хӕзнаты астӕу. Любовь Пушкарева-Портнова ныв кӕнын райдыдта 6 азы йыл куы цыд, уӕд. Йе сфӕлдыстадон фӕндаджы райдиан чызджы зӕрдӕйӕн хӕстӕгдӕр уыд нывкӕнынад. Уый фӕстӕ йе ргом аздӕхта ӕрмдӕсныйадмӕ. Йӕ куыстытӕ ма йын суанг фӕсарӕнты дӕр равӕрынц. Сылгоймаг йӕ цард ныр ӕнӕ аивадӕй нал уыны. Ныв кӕнынмӕ йӕ разӕнгард кӕны нӕ хъӕздыг райгуырӕн бӕстӕ. Вдохновляет все, и дети, и внуки, и правнуки. У меня 8 внуков и 7 правнуков. И многие картины посвящены у меня то внучке, то внуку, то правнукам. И вот так. Люди радуют. Люблю родину, Кавказ свой, люблю Осетию вот с малых лет. Люблю наш народ, наши обычаи. Хӕххон пейзажтӕ ныв кӕнынмӕ разӕнгард кӕнынц Хъараты Натальяйы дӕр. Нывгӕнӕг уарзы алыхуызон бӕстӕтӕм балцы цӕуын, йе нкъарӕнтӕ та рахӕссы сыфмӕ. Фӕлӕ йӕ уарзондӕр куыст у графикӕ. Нывтӕй уӕлдай ма аразы иллюстрацитӕ чингуытӕм. Наталья кусы зынгсирвӕзты ныхмӕ пропагандӕйы ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ӕхсӕнадон бастдзинӕдты центры. Йӕ эскизтӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕн саразынц сӕрмагонд сыфтӕ ахорынӕн. Некоторые даже удивляются, как вы, женщины, находите время для творчества. Ну, находим, потому что это наша любовь. Это наша любовь и к родине, и к семье, и к людям, ко всему, что прекрасное. И поэтому мы стараемся нести людям это прекрасное, чтобы их глаз тоже это радовало. Равдысты нывгӕнджытӕ адӕмы размӕ рахастой 40 куысты бӕрц. Снысан сӕ кодтой уалдзӕг, циндзинад ӕмӕ сабырдзинадӕн. Алы ныв дӕр хъӕздыг у авторы ӕнкъарӕнтӕй. Аивадмӕ уарзондзинады тыххӕй нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Мӕргъиты Таймураз Любовь Пушкарева-Портнова ӕмӕ Хъараты Натальяйы схорзӕх кодта кады гӕххӕттытӕй. Сказать, что каждая из них очень индивидуальный, как художники. Каждый из них находит что-то свое. И каждый раз стремятся создать что-то новое, экспериментируют. И всегда это им удается. Вообще у них работы очень разные. И каждая что-то, какая-то своя изюминка. И этим они, конечно, интересны. Аивадуарзджытӕн фадат ис равдыстӕн аргъ скӕнын мартъийы кӕронмӕ. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд гом чемпионат къӕдзӕхтыл бырынӕй. Ацы аз ахӕм ерыстӕ сты фыццаг. Ӕдӕппӕтӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой 30 спортсменӕй фылдӕр. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ сбырыдаиккой ӕцӕг къӕдзӕхы хуызӕн къулыл. Хӕслӕвӕрд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се нцонтӕй нӕу, фӕлӕ ерысты архайдтой куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны ацы спорты хуызы, ахӕмтӕ дӕр. Чемпионат йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ физикон цӕттӕдзинады руаджы ӕппӕты зын хӕслӕвӕрдтӕ дӕр баххӕст кӕнӕн ис. Болдеринг у къӕдзӕхтыл бырыны хуызтӕй иу. Цӕлхдуртӕй нывӕзт цыппар фӕндаджы, сӕ сӕрты хъуамӕ ахизай фондз минуты ӕмгъуыдмӕ. Уӕвгӕ чызджытӕн ӕмӕ лӕппутӕн сарӕзтой алыхуызон уавӕртӕ. Даниэла Оглобина зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы, уый сабийӕ уарзы алыхуызон бӕрзӕндтӕм хизын. Уӕвгӕ сывӕллонӕй чи нӕ уарзта бӕлӕсты ӕмӕ кауты сӕрмӕ сбырын, рӕстӕг куыд цыд, афтӕ йӕ бафӕндыд ӕндӕр рындзты сӕрӕй акӕсын дӕр. Мой основной вид спорта – это альпинизм. У меня второй разряд, занимаюсь в горном спортивном клубе «Крокус» нашем местном. Скалолазание я начала заниматься, как только открылся данный скалодром. Не скажу, что я систематически занимаюсь. Скалолазание помогает мне в моем виде спорта, так как скалолазание – это основная часть, одна из основных частей альпинизма. Стоит отметить физическую пользу и душевно-моральную, сравнивать с шахматами. Помимо того, что нам нужны мышцы, нам нужен развитый мозг. Вот ты подходишь к стене, ты не просто лезешь, ты сначала обдумываешь, что тебе надо, как, какой перехват можно взять. Именно вот тем, что этот вид спорта заставляет думать, а не просто лезть. Къӕдзӕхтыл бырыны чемпионат ацы аз арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Архайынц дзы Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕртӕ регионы. Ренат Закаев ацы спорты йӕхи профессионалон хуызы фӕлвары ӕртӕ азы дӕргъы. Уымӕй уӕлдай ма йӕ фӕлтӕрддзинады фӕрцы сси Дагестаны ацы спорты хуызы федерацийы президент. Ам та у хуымӕтӕг архайӕг. Как президент федерации я в основном как главный судья у нас в республике. Я вот, чтобы внутри вот эту всю ситуацию понять, мне нужно и самому тоже участником быть. Поэтому я в первую очередь здесь получаю опыт как участник, и уже когда провожу соревнования, я уже более вот этот как бы понимаю вот эту всю кухню, и мне как бы легче проводить эти этапы. А сами ребята, они опыт получают и домой приезжают, уже знают, то, что их свои слабые стороны начинают понимать. Вот, вот эти у меня слабые стороны, вот это мне нужно отрабатывать. Параллельно еще здесь с ребятами общаются, которые участвуют на всероссийских соревнованиях. У них какой-то опыт берут в разминке, там, каких-то отработках навыков и так далее. Ну и общие знакомства на будущее. Людям просто фотографий хватает, людям показать, и у людей уже сердце хочет из груди выйти, и люди хотят на скалы прийти. Даже которые умеют лазить, не умеют лазить, им просто показываешь, вот, поэтому это значит в крови у нас, и поэтому все люди очень хотят. Поэтому чуть-чуть вот инфраструктуру стараемся и тоже у нас в республике развивать. Раздӕр къӕдзӕхтыл бырыны спорт уыд альпинизмы дӕлбар. Ныртӕккӕ та сси олимпаг спорты хуызтӕй иу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам йӕхи чи фӕлвары, уыдон иууылдӕр фӕлтӕрджын не сты. Ис дзы хуымӕтӕг спортуарзджытӕ дӕр. Ныридӕгӕн бӕлвырд у иу хъуыддаг, ӕнӕниздзинадӕн ӕнӕмӕнг пайда кӕй у. Абсолютно все группы мышц развиваются, то есть ты и на ногах у тебя нагрузка распределяется на руки постепенно, там раз, все группы мышц задействуются, да, и даже, грубо говоря, которые мы не ощущаем в повседневной жизни, да, какие-то вот микромышцы, которые нас поддерживают, и мышечный корсет, и все укрепляется. И в общем тело оздоравливается, и чем это полезно, он как он такой не травмоопасный. На самом деле все со страховкой лазится, все заранее подготовлено, сертифицировано. То есть это очень даже, можно сказать, безопасный вид спорта. Почему на детях еще уклон делают, да, то что дети к нам даже уже детей становится столько же, сколько и взрослых. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ацы ерыстӕ сты фидӕны республикон чемпионатмӕ балцӕг. Уыдон та ацӕудзысты мартъийы кӕрон. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Дарддӕр та эфиры уыдзӕн программӕ «Изӕры рад». Уым та цымӕ цӕуыл дзурдзысты? Ныртӕккӕ мӕ фарсмӕ ис ме мкусӕг Зыхъуаты Жанна, ӕмӕ нын цымӕ хорзӕй цы радзурдзӕн? Де изӕр хорз, Жанна. Де изӕр хорз, Берта, ӕмӕ ӕрдӕбон загътай, цымӕ абон та мах цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм. Ӕмӕ изӕры рады койгӕнгӕйӕ фыццаджыдӕр се ппӕты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн ма иу хатт. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ацы аз Цӕгат Ирыстоны нысангонд ӕрцыд Нартиадӕйы азыл. Йӕ уӕдӕ Йосы афӕдзы фӕлгӕты цы бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты, уыдонӕй иу ацыд Ӕрыдоны районы культурӕйы галуаны. Цавӕр, уый не схъӕр кӕндзынӕн, зӕгъдзынӕн ӕрмӕстдӕр уыимӕ, йӕ архайджытӕ сылгоймӕгтӕ кӕй уыдысты. Йӕ программӕйы дыккаг хайы та уыдзӕн ноджы цымыдисагдӕр уазджытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ ӕрныхас кӕндзыстӕм Евгений Вахтанговыл, ацы аз ын юбилейон хъуамӕ уыдаид, уӕвгӕ у, фӕлӕ йыл сӕххӕст уыдаид 140 азы, ӕмӕ нӕм студимӕ ӕрбацӕудзысты йӕ номыл театралон институты рауагъдонтӕ. Уымӕ гӕсгӕ цымыдисаг уыдзӕн. Цымыдисаг. Бузныг, Жаннӕ, ӕнӕмӕнг уӕм бакӕсын хъӕудзӕн. Бузныг. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Стълф ТВ-йыл ӕмӕ социалон хызӕгты. Мах та уал уын зӕгъӕм хӕрзизӕр, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!